Sige, umpisan mo sa bagong tipan. Mateo, Marcos, Lucas, Juan, mga gawa, Roma, unang Korinto, ikalawang Korinto, Galacia, Piso, Filipos, Colosas, unang Tesalonica, ikalawang Tesalonica, unang Timoteo, ikalawang Timoteo, Tito, Pilemon, Hebreo, Santiago, unang Pedro, ikalawang Pedro, unang Juan, ikalawang Juan, ikatlong Juan, Judas, Apokalipsis. Sa lumang tipan. Henesis, Exodo, Levitico, mga bilang, Deuteronomio, Josue, Malcolm, Ruth, unang Samuel, ikalawang Samuel, unang hari, ikalawang hari, unang kronika, ikalawang kronika, Ezra, Nehemias, Esther, Job, mga awit, kawikaan, Ecclesiastes, awit ng mga awit, Isaiah, Jeremias, Panagoy, Ezekiel, Daniel, Oseas, Joel, Amos, Obadiah, Jonas, Mikas, Nahum, Habakuk, Sipanias, Hagay, Sakarias, Malakias. Wow.